Umwancho murigerere bigeta seni kiandize TV na gosogeire buyande onsi asogende tokoboku batemero bili ito kurubwa kiete goikera chinga kibune chibone ngaki yaragirensa eyemo yabono mugoroba chitariki sano ne mocho mutinyo gatatu mwaka wa 2024 nhanda se enke ntundende etokomera na sekirenga yokumanya amanga nyale ko bagagwateka kurubwa kiete goikera chinga kibune chinga ki abariki baito mangana maya bagene tokoba kwene kinga be busuira sekirenga yoko sangereria na kuyaleta tonyara ko bato gusanga amunaye bunari boa elimo sanga amuna intokorende litangani pitika tonyore hari to kwareganiti asenchira yobwenge ingoko ingunto bwate chingoko to tugete gari muna mangane yebicucu chisoda chikobe guchi fridge garia abamenyi kurweke nyoro kya machuri ati imeyage simyambirero bare kubwatikana no kora West Masekere gitambe anya baba itise chira bango barokarari se boundary baraikurwa se county ya Kisii na Nyamira kuburi gwa kubeke merubiri yo kwirania obotora ruime yo muchokeroka. The mechanism for collaboration between Hayat and Biofax on research, on development. Ense ya Kenya kugendera kubeko kubwatana ne chinse cha Moika Sekerenga gyo kwegenderere kiuchumi. Ayo amona yanda mangengo kwarigani atonyare ko batogosanga amona aye kuri muchakano goikira omweli nyora boigo nabo gosanga amona inte wetera century ya Facebook Ndizi TV News Digital wetera YouTube Ndizi TV News nabo wetera se website ya www.ndizitv.net Lydia Mose nere to ko batera nere weterase omonwa webanyererio chingaki boigabigari yancha magene tokoba kwene kyabona chibi chamonerio gichago chira senchira yobo ikiranilitera ngoro kwa Josephat Misingo kwaligani atonyare koba togosanga amonaye amaya ensa eyamo nigo tokoya chaka kurwase county ya Nyamira anene kurwa sensemo area ya omugonjoro ase abatumekibe para eyo ya omugonjoro kiendege nigo bulitkolya lero banyara ko bagosimeka matoke ase para eyo ko bwatekana no mochando omonene onyare ko bagokorekana ase para enyare ko begosarika ase emyaka emenge kolengana barabo nigo batebire bono obosombi bwakira lituko nigo bwabereire akongukegima anene chingaki chiabo tukone chingaki embura egendete koba gego twanigo omoliki oito Vincent Onyancha anyara koba wikirana asensemo iyo ya omogonjero na gotwariganeria orobotiro kubwatia abatumeki abamenyi n'abonjeri abagotumeke barayo mugonjoro kiendege imeye bunga ya Kitutu Masabe kaunti ya Nyamira nigo wamuchiri oburayo bobe asensemeyo anokwera na maiga kwa magendero chingaki icho nigo baitanire ogotarosi go kwebara egento kera na maiga mangana yobosombi lakini pare nyanjiji abeke gotutumwe ngaki entambe nabone ngorojero mugono jino mwana boda boda kasi ngorra to nongo etara kina na magori ya sana utawuni mambi na etagara manafunzi namba yelins senge pale ndembega kumusimi toka kochora James Matinga ya chakina webena to korre pare to keno no mono makini abere mugono tonyo komora sachi anja tokonye pare gaki abere baka tasimi ke bana matoke mbiena to tokoro biasa lebiko ya tokonye ke pare ogosarika kwebare yo omugonchoro kendege nigo kwerere ko bairania magega abamenyi bensemeyo ko yakuru omugonchoro kendege amaene yasarikire bobe ahanda bono ga tuiranire anarogi gaki toja kobolia barwere ko kurunyichinga to eteji ibapoda poda na baga tokonya baturuseria abandu gano wajigari za matabo to waka matega para dali wedeka gaki omushimiwa nje nago sabaga agitoroserie pare yo mugonjoro kiende kera twajire kobori no nyomu MP ito gizairo aga tebe pare na matingo korose bagito konyo muishimiwa matinga abana boda boda ngati abali bakunde muno asogosarika kwebareyo nakoganyo muishimiwa James Matinga konyara ko baroserie bareyo kubwatira no mubunge amo ne serikali pare ne rongweta kira botambe ora muno rigere tirit kulia lero iga kerengo chane pigipigi nige kubetererie etenenere gari elinde ntare no kugoro ne chinsa chielira mangana security naro tonyarigereri igo yo minto mweshimiwa Matinga tokugosaba epare na kike ko gara tu agochorete otoroserie para ebengia
erinde obosombi bobo obwororo abana ba boda boda na baru banyore kende na inche erinde nkenyomba ase enchirere endonge igaso gwanja bagosabire otoroserie pale okobori kwabo ni okogocha maiga yambure nyinge yo agenderete koenekiwa egento kerera obosombi konyara gotenena ase ensemeyo ko reporter ya Ndizi TV korwa chinsemo chomogonchoro ebara ya Kendege ereterana inchenkoro kwa Vincent Onyancha. Biamono muliki oito Vincent Onyancha saraboti urwa senchira yobo ikera nuntore na gosemeria buna abarai a okurwa sensemo eyumbanyara ko bagweso kilio korosie pale yelio korobia obosombi bwa kerali tukurase county ya Nyamira tolene county ya Kisii anene kurwase constituency ya Bonchari ni gobone yamate yenyagusira omugaka Steven Nyang'ata gendete ko bage kuburia obwene ebwabo magiga ya omwanchwa oyo obogosirio bogima anene chinga kiharinge asemeremo ya yoborendi bwabotuko ase supermarket yemo hesensemo ya Bonchari korengana na barabwo konjukurwa nyagusira nyanyara ko baga gusira ni gobono eserikali yenyere ko ba engora mono gokora obotuki na bwigo ko babeka byara bakagura bande bonsi abanyete ko babago kora ege korwa ekyonigo muliki oito akorwa se ensemo ya Bonchari ndemo Steven nyara ko bagotwalegana lero botiro kubatia korengana noborori bwe amate yange nigo nyagosira Steven Nyang'ata bwe myaka 55 anyarete gocherwa nebibago bye ibeta setu keyemo irange na maguta se Nyang'ata berega korendonsi ababego komosiba na komoita komotigira chingo machintindi goikogosira kwaye ataraika koringoli wa senyagetari ya Bosongo Akigoto na banyugoto na no mugambi anyoro gotuga akoro gotukigo chinyumana akirende bamanyanga gakia bambara ibare gochiko gwasara mugakonde kyara bamubambete buna Yesu ngo bamukunorete ga bakamwaka moroga bagakunore ngorora asoye nkundi akigo bamukorete bakamubeto muyo gasoka pakamuni akigo bamukorete nje banekere nkogenda nguturunkana noyo naroche tinje tikomo agaso gotiriga tinje tikomo goroki gamanyanga inki urmaega niki kerora akimo gakona na bamuiteze Kenya maigo ogosira kwa Nyang'ate kobemetie nyimeke igo kurwo murendio ndego itwe ensemo ya Mora supermarket ensemo ya Suneka nigo kwagosereiria abamenyi ba Bonchari korengani buna ebikoro byonsi nigo byabeire chinsemo chirangene bitase ni bya banyanyimbo. Hapa Ekeron hatuna ulinzi kamili kwa sababu hapa tulipo hivi tuna wasiwasi ya kuishi maisha ya wasiwasi hata kama tuna polisi lakini polisi hawatusaidii. Kone torocho bokebago bwachakire ko bongega igagusiya ito oboibi abante bakare goitumono nande muno yoite tumoisonde abasigari barange police post erange ange 200 meters koruororo lakini obosari obwe bwakorekanete bono ntomaite gosaba sigari mbale ngange gosembale ngo abashari barega ngao bachenje tukurumara goba barusu babe kwaba babuji barara ekyagera bona ari ntoro jingo burendi mboro kurwa mangana ya bete kusundeka nenda akira berekerana ntoro jingo burendi mboro tikakindi kyarusha banta bakuruga api ata wasinda dotikana ntuka twerende ase kenyoro kya Nyagosira bonyakoboke imyai yabe ewodi ya Riana eamate n'abasani nigo bagendrete korwengora gochia senka emeroberi yoko mwenia Steven kegendrete kubwata inse so tuambatanire n'abanyagitari bonse twensi koruyaba abanyagitari baita banene bari bagotora n'ekigurupu cyito cyonsi 3 twakire korupora senka yaye ebone gurupu ya Nyang'ate ilikonya sa gukora a story no community ayere agokora go ikere boundary ya Misisita amona sigisi primary no wate cha usodi chiaye asega ya mageto stage igo tware kosabana intu na community health promoters gaki egasie Nyang'ata korire nene ya mabera na ndo usirire ga furata bangete tware kosaba gaki county nere rengerera nyara ko konyo muchiwega babe bagwegendereria sobogima bwabo ata nere konyo turigere tinera gotokonya kurunyomba nero maete buna tomenye nero maete buna tokoragera na manase kimasomo nero maete buna tokogende school kera mama mintere ni garu muro irare nsata rikonyara gukora kene bana yikire bonyiga buna itetu ndubwati amatumaini ntumaiti ngora twere school usaba kwana nkoli ngonde bwense bwato moyo mwe ayene serikali irugo tokonya togenda no school tokore nento amasomo etu tochiko gororege sakugeti
asenseme no nyagusira Stephen Nyang'ata nyarite kova ga kusirio bugima bwaye asege koro kiobo ibi na kurenseme yetole nechimitange kurensemo ya Mora Supermarket asege koro buneke keiga ya korekaneta somwa konyara koba gogweta asamenye benseme yebono banyare koba gokikeri bokongu obolendi asenseme yesabaganirio mo waziri obolendi bwaye mekiture kindiki bweneke buna obolendi asebungia bonchari wanyare koba gotingibwa koripoteria ndizi TV korenseme ekerorano gotoka se wodi ya Bomorenda imebunge ya Bonchari erietariane Ndemo Steven Biemono omuliki oitondemo Steven Asoroboti urwa senchire boikirano kurwa se constituency ya Bonchari nigotokwira na ime county ya Nyamira anene kurwase ward ya Gesima nigobono abamenyi kurwase ekenyero kya machuariati kigotoka ime ward ya Gesima county ya Nyamira abanyare ko babagweso kena ko bolia serikali nyare ko bageko baroselia estima hi nyare ko bagego sarekana kubora a sensemiyo a senga kientambe no nyabo nigo bagenda ko bako bara sarene hiyo nyare ko bageko irani magega emerobilio yabo ya kirati tuko hanene eliyegendete kobage gotumia chi stima lituko aselinde nonyarabo nigo boiga boro kia korwa seskuru yesekondari ya machuariati ahibo igo banyara koba bakwe murungania nga okubara gwesti manena seskuru yo nigo kwanyare koba gokwirania magega chi semi moliki itokorwa se county ya Nyamira Paul Kapokara nanyara kobaga gosanga amona bamenyi benseme yena gotwaliganari harobotiro kubatia abamenyi abegani go bagendere ko bakwe murunganire okubara gwestima egintu kyagendere ko bageko baenga ya sege kabono chingoko ingunto bwate chingoko to tugete gari muna mangana yebijuju chisoda chikobe ku chifridge garia hakuna kitu bona transformer intro chimana ne transformer ye none fuse yare koruana na America yare korua yare kobe kunonya ndege eikiga igagera abantu barorere egora abantu barega to kuboria se Kenya Power ntubwato obokongu bonene nonye nabo ningana yagendere ko baboigo geko engai abana nabalimu beskuri ya machuriri ati abo kurengana mo nabo batebiranga nigo bagwetere mechande menene enyorekana mene skuru yegani yere boarding asabaigo basinjiro korana nyino gotemo kwabo kubatkana mo nokuboro westime yiga okonyara in most cases yana baraba iskena bamura bonse bari boarding to wanjira baiseke boga basoke chinsa chiri chamambi baenda bachikuesibi ikera bamurambaro bakati bayi time bachakuboka mugaso igo mono mana sichiri medio twanero bokongu muna into abalimu yongo toberera kongu korosia matemwayi bono nare gusaba sobonje koino amotene tomorero kero ya mechando buno igo nyorire environment asomoro yoetete nere buya mwaita mwarora ono nigo baganira barayigo segasegerenganiyo asaba mubolire mujumbe borwa ngoroga kwene kiboigo ngoleta de transformer go chase chinsamo chinde ejo chitanya kanyore stima yesa ogotongo gwense nigo tugusaba umwishimi wito nabari bausika ina sengenje umuriro garo ngamburungure tokonye ngegere skuru yeto nindu ya majuru yatiegendere abantu mbale gaiga bakoro kubogeka mate gaiga nabantu bande mbale bakoro kubogeta uri chimoino gaiga korwo borabu complex bandamba na konyora stima ges bana komanya bana konyora stima mbama stima ngendoki bono tugusaba engoko mujumbo itobo getutu masaba bekera abantu abuji transformer na barabu banyora umuriro asebale ekiagere chironjiri ko barambari umujumbo ita engoko tuma abantu baho baliyo bwate baliyo gutuma goje ground bajiche batobekere bogeka bwoti no ntubwatie stima neri akabere transformer ngoko ya dotebe tingo torenderere lyo nchwari ntwanya konyerora igagoji chokwana ototebyo genda ekerachi endori komara usengoira nara arototenga mbia bete na sense moyende boigo abana bodaboda kurwa sorgo ngoriga nigo bagendere ko bakubolia barayi babo anene aba MCA olya bwe wadi ya Gesima na bwe gonole bwe wadi eligoma kwene kibunangaro isebali bara kurwa sinseme chiga yokubata ne bara ya Kenyerere bunenchire ya moyo korobya obosombi nabana gusabanga barayi baito bato rosari para igaga para kakara bere sada bagambe babekirwe bakonya kuriero rorokere nga kyondo chichote abaga para kankole mande tubuga nkole male ondo chichote abankole male igaga para ko aba mintonga to abakongu nyinabo nigo babulje obulendi bwabo kwene kiwachinga gichabo tuko asibaganire kero bukira asaje igakora isigo bunenjire yamo yokoleta oburabu asaje iga saa 12 kialimire
bono togoboriga ekara bweke gotwa bekere twarora buna maritati gose gotwa bekere twarora twabugori customer Ginko ripoti rigetaseni kia wanjete kia Ndizi TV kurasa nseme jiga chia machuli diati yego tukemeye county ya Nyamira nche kongoro kwa Polycarp Okara Biamono Polycarp Okara hasora boti urwase nchira yobo ikirano kurwase county ya Nyamira toirane me county ya Kisii anene kurwase constituency ya Kitutu cha Chenota sabateneri bechi ward aawagati yabo elia bogusero nyakoe banyarakoba bako bwaterana amona bateneri be sector yobo chenu me county ya Kisii nabo igo kora umurobiri bogusangiriria ebirengerio higoro yobo koreri we sector yobo chenu anene nyagitari ya KTRH yigo tokeme county eyo ya Kisii ko bwaterana bamenyi bechi ward echo nigo banyarakoba bako bole serikali nyarako kweneke bone nyagitari eyo ya KTRH yanyarire ko bage ukunigwe kerengo nabo igo koegwa mariogo na bateneriri babanyagitari baisaine bunenchera eyemo yo ogokora buyanene chinga kibagendete koba bakobweni abantu abo bwato bokongubwa maroire anonya nabo nigo boiga bamenya bwo banyarakoba bakobolia nga serikali nyarako bage kwenekia yanyarako bage kuimukia ekerengo gechi nyagitari himeye chi wodi echo gati abo kurwa level 2 ota level 3 na kuboigo kuru level 3 kwenda level 4 molikyo ito dipo nasanya nanyarakoba wikirana se omoyega hoyo bogo sangereria ebirengereri na gutwarigana roboti rokubatia. May as many as of this opinion say aye. Aye. May as many as of the contrary opinion say nay. Nay. I'm very glad mnatuacha for public participation aigamusocho tuarori mna abantu bajira asobonge asogocha go support bill yaito yoko upgrade Kisii level 5 yigo cha kwa nyagitari yaito chinguru elinde nyare ko services jire chingi ya kuchese abana inji kere Kisii teaching and referral hospital eko ba fully fledged level 6 igo it means raganga musocho kuna abantu ba musocho batebire rero raganga yamenyire se myaka emenge etabwati proper facilities so omugabano ito His Excellency Paul Simbarati has good intentions in the Department of Health. Egere arete devolution ya health eseme chime. Mimi si upingi, nimesema wacha uendelee na tuendelee kuomba. Erindoete nyagitari itobeka ina chubuna kera chabo iranda na wachira wa neighboring wards. Elinde chikine abange nabaito banyoro bokore ribore bwabwango ande twabasabire ngakiende yonsipi baleta amangana babwate bataranya kolera kende banyareta sawa na inchi elinde twama kurwa twanyaigwa twate bose namaya gose namabe elinde amanya gokorekana Moriki oito dipana sanya nagene tokoba ko ligererio roboti urwa senchera yobo ikirano chingaki kora chebo igo Tunyarakoba togosanga amonaye togoskamo twe higoro yengana yokongusana nabugiya nyarekoba gekoreta amaberera amanene ase chiro ya keroka bono nigabarai akurase county ya Kisii beso kirena kobolia abagavana gosomo governor we county ya Kisii Paul Simbarati nabugo oliwe county ya Nyamira banyarekoba bakobeka chingwana chiabene buna enchiremo yokuligia machibu yomo chando bokongusana nyarekobo kwenekiwa anene ase chiro ya keroka korengana nabarai habwo nigo batabirimo kungusana no ko nigo kwanyare ko bogo kwera ni maiga emerobilio ya kirali tuko yo bontoleria ase echiro eyo ya keroka Vincent Onyancha na mangemano nduta tukora tasegi nkyoma nyene kema moga kaninchenge ne bakororo onye baba itise chira bongo baro karari se boundary jetindo chigento kenene kerekeroka no bwana tubwabeire na twa si oborai na boru bwachirense egati ya barai nigo bagendretse gukwanera igoro yo kungusana no kukogendretse imeyo mu cyokeroka oyo kabero mu MC Kisii Central Keva Mogaka niga mu chiro mu governor we county ya Nyamira Amos Nyaribo achinga kiyo chini gavana siasa bonsi bechi county chonsi barokanire komo chigwa hande kerokende gavana ya Nyamira na bera arora mabuli barora nga gavana ya Kisii arura mabuli amange arekerase utwale mbeo mugana ari mipaka mabuli ya Simbarati unabona igana ane kama tembi ya mona konyira abantu baito ba Kisii orura mabuli kerase taracha kerase keumbu
ona buna alia sosoro bakwanire na rucha mabuli bagwatureci abantu babwata maruba amabuli aligire simbarati njege ntukariki ngo nda against abana siasa aba orokiri obwana orokiri enchera umugusia tarenge borokiri ngamba kunyara gutatua egentege sinini moroje bono nyalibo gakirete nero mugakake simba nero moroje uminyokere na mabuli na murabaye okoenanwa kwa mabuli imeyensemo ya keroka nigo kwabagatie bintu bikagere gosegeto kumusanana uko ene kigwana na rituko ria Jumapili anto baito mbarora umugetutu obwata riburi ria simbarati oraga no mupaka tikabara onye na bara kabana nyalibonera tikaro cia mabuli ai onye utaita bingi gocha nyonye Kiss County kyo na kibebete baigwanane nigo chinga kechi abagavana bonsi kurwa Nyamira na Kisii Nyaribo na Arati babuligwe kubarangeria abagaka eriko nyarako gaya no kumusana nuko nabo igotumeka county council abakoro konyarako bahorokia sorobe roigete igona taka onye mbaga nyara kwikara sabu kabarokani ase chimbebe chire ase bepaka ere tikabarangeria abagaka kosabagaka bekanisa egere bagambigente ke baigwana ngo chaka barangane cha nyora abantu bakuru abagaka baitu mbara era bonsi mbaro bagaka mbali bamenyire karoke bagaka mbali bamenyire karoke ngakienene barachamo batebyo mugusinga ngaiba ikeretie ase Nyamira buna ya renge ose ase Kisii buna ya renge ndo abote county councils nyina chejinja tenenete karoka tali county chacha na chichinya so ndubate county council na baga tutebinge karaba lengo correct revenue ngaiba ga ikiri Nyamira ngaiya ga ikiri na bugututu na Kisii ngaiya ga ikiri so egine ko be solution yemo ya kabira baga kabai karansense baligereri umworokyo yomo kurwase University ya Kisii nigaene kiribu na bagavana batanga nibe county ya Kisii na Nyamira James Ongwe na Nyagosera John Nyagarama nigo isaranse na goetia sensemo ya keroke igete nabo igoko gania obotoerero so buna twarorire bono omubago oyo letera mangana ongwa emba ikaranse na Nyagarama bakalikanse bagatebanga ngayi usi Kisii county egoika na Nyamira county ngayi egoika takirinde koti nero ya chire ya tebira seme bagakoba ntoliko koraki ntoliko rwanie koti gere ya tebire nero ondo roche ngambobe gako genda koti nigo chinga kiche bana siasa baburi gwekobeka bosia maganio ya bonchori yemeyensemo ya keroka ibagakobeka bosio ebangiyo gusangererirwa asensemeyo lakini hata itenkwa nerega abana siasa bachire kero muntu gakorigerera chikura lakini mbali korigerera abana biasara bali bakora ekase bakora biasara gali ngake baro bako chikoba bako benefits baro baligerete nga revenue ile ko generated ngaki bako yeira de bakori nga revenue yeke bwenete bakonyo muntu keroka ekyo getigarete bono ne chi county bere anana abagavana kunyara go isaransa na koriga chinkwana chebene eri kunyara ko gaya nengane yeri muri okano nyamaiga yeke gambere kunyara korwa okona chakwabo ko reporter ya Ndizi TV kurwa sensemo ya keroka elitara nchinkoro kwa Vincent Onyancha Biamono muliki oito Vincent Onyancha ha sogotero roboti urwa senchera yobo ikiranwa maene pi aboncheria nabamenyi bensemo iyo ya keroka na bagenda tukoba gwetera amakon chinga kyo kongusana na maberera bunayo agendrete ime ye constituency yabo basi nigo obwibi bwetugo anene chombe bwanyareko bokwenekirwa ase obwangoiga ase abamenyi anene kurwa sensemo ya Nyamagwa bagenda tukoba bakomenya amono bwoba ase keriba tebire nigo chitugo chiabo chiagendere ko bachikoibwa ase obwangoiga ayango bwatakana na abagaka anene kurwa ase ekenyoro Kenyamagwa igotoka ime ya bobasi asobotuko kira rero banyara ko bakona ali abaibi abo babwate chombe chinga kichia botuko nabo igo chinga kya baibi abanyara ko bakomera namo nabagaka bo nigo banyara ko bago chia bituko nonyabo nigo bamenya banyara ko bakoboria anene abamenyi gose abatugibe chitugo bagendere ko bako maiso enga kiboigo baboria serikali nyara ko bagendera gotingie kerengo kyoborendi hanene asesemeyo otukuko ugikira rero rituguriya Jumatano igo oyo minto oasi na bande barenge patron igo bana kirete simi barantebya ekiombe kiraiga twanyondiriga kare gwetigu nabo kunaenda bwango twanyora kiombe kyemaene kiombe ibere kiare amatoro irimo goranga bwatembeo kiombe kire hali rende twazinda tamna banta ubutuko todo gitangwa
mo yachianga gocho mu gigende kumbe cyo nere yale ngo yachiyagu ono ekere yagume wate batiga bono tulende yende bakamandia egere buki abantu baje ma turusiye cyo abo twanyirenda bakavuga kibono mandia nayo mitoko asina Kennedy Sironga na abandi kuri mu bana twarangira abantu wabura kingoli twanyirusiye cyo ime bono no kirega banye to monyene bigwa sakurwe egento nare bati abantu baitu kirina obwe cyo mwe mukerere goro nende mwigwete gweta gusiye ito mwe cyo mwe genda kuibu igo muntu tinga konara mpaka buki mambi ngayo tari kuimukia ndogo jiko kama utana mayose ngombe inere bwe oka butu bodi gele ngombe ya unga noere onye teyo atige kura abantu ngombe cyo mwe jiko atu mapema so tatu kitara genda sa tanda ikine kinara de abantu baito na ende na baisi bali mu asoro sumbu abantu botuko ono tigamba mba kikizira na sasa tumekuwa macho ese tonago ikere ndiko uko bizana ngatu no kuira polisi te yande tona koire kiriyo ra kare no gigi jinsejo egere gose muti gusumbua abantu botuko ne ko na kurora cyombe cyabasa basiyete Totigana no roboti oru nigo ekoba omogoko kegima anene ekera omokori emiremo anyale koba kore emiremo ya senchira yobo ikirano nabo igonyara kobaga kogenda ritaya gusonyara kobago tigo bokoreri asenchira eria yomurembe nobo toeru kegima litko rero nigo yanyara koba omogoko omonene kegima se skuru yoboroso ya Nyambera magega yomorokyo nyale kobaga gukora asaga koba asobo kwali ase myaka 35 nomo ase Elieta Pius Nyagaka uyo nyale koba kwenekia uno nyale koba kwenana obokoreri bwaye bwoborokia gucha se chi skuru litko rero nigo babwatani be chisemi banyara koba bagwikirana asomega omonene boko mwakera okwaeli chingaki anyale koba okora obokoreri bwaye anene ase oborokyo moliki oito Vincent Onyancha nanyara koba gosanga omogoko oyo bobokoreri nagotoroboti rokubwatia Omwalimu Pius Nyagaka okemwa oyubono somiri chiskuru 35 ime yorgongo rwagusi nigo litukoria rero abeko bokoreri bwaye nsemo buno mwalimu maiga yo gukora myaka ya yo bokoreri nakogenda retire ntebenga isana jagire okorera asiga isikuru kyago sina somiri 36 sikuru merongo isa no ase isikuru ekyonsi nabere ngonyora experience yo nganga kingwende gosomia abantu ukwana kura sikuru ya Nyambera imeye county ya Kisii okemwani garrokana gotogyo murobyo CBC na gotebuna nigora konye konyara gokinia abana anene bono asensemeria yitsemi amo nebyegwa CBC egere ngiyapi kitokwa timanga namasinda naringa umwana oyo tari koigwo yeno oyo koigwo mono yeno oyo guchikwa mumenya gitari iyi kubarengana ni amariobi barobe kiara gere competence space aseki skill zoko nyoro umwana o wetembira senkoyo mupira o gendi okire korozi million kiya gwa kumbi ense moye gita bantu begere bakumanyanga twako music nigo boigo kemwaga ni chiskuru kunyara kwirania gosome wekegusi unenchire moyo kunyara kumanya omuno wekegusi ngana tebera nyare gosegeta borokia na borokigwa ane mono chinga kiechiga chia masomo ekegusi na kigeta kere gosome chiskuru na kimata akijona ndengero nga matata SCPC kimati gosemba arusi ni umuntu onde bwensi utagite kumanye kwere eruga amanye eruga yaye kiagera. There is a philosopher goteba awara I need to quote one philosopher goteba a people without the knowledge of their past history, origin and culture is like a tree without roots. N'abantu batavuga digisemi ase obokale bwabo ase baruete igobanga buna ne kemira kyabo igobanga buno omuntu otavuga tiemeri ikiabu nabono nkoigura abantu bagoteba nga kereba toko ko baratore umetienye miaka nantiri ko kumetienya actually iline mieri ku January baka December chingakie chiogati ya barimu bari okemwa beteka gosomia niko besokin na gokwana aho barokana gotogyo bokorri bwabo chingakie miaka ya magega na boni go baganiri okemwa aigwegetari aseserikali ye county ndo mwalimu Janya Binge Primary School Mr. Pius nero someti e primary nanda ne kuna wonde vinga ntagiteka obu mwalimu toro ngi mwalimu na gonte kama na bona somete nande nkabo mwalimu buna ntewete. So Mr. Pius although no very retired but is not tired. My opinion ni ringa ya nkonyo rwege ntako bera county
arakore nabagukora because no muntu uri resource person. Gati y'abarimu b'eskuru y'oborosi ya Nyambera abasoke mwabereka okore gase samotoka mange boigoni go bakwana igoro y'obokoreri bwaye ase batogia obokoreri bwaye okemwa. Mwalimu minto igonko mataringa congratulations ya sigencho yugo ikia chinga kieji dalira isigo ochago ikia chinga kieji gamna chikige. Mwalimu Pius is a special teacher esenjira ya bene injigo twakore gasinere ese department y'egesongo nere tware koererania kogokora komo iga ringe buyamona ndende tase chi composition okolika na inje na manyakurora nakora egento tokoroka drama fence ese skuru yiga nakobwa mono igari umwalimu tokumurukanga a resource person yani ekerobwa tekende no kwari kogenda sali ase department ya welfare etware okora komo na ase department ya guidance and counseling. Ekyo bono gyatigara kurwa sabanta bange no kumatakero kemwa anywe machemaya. Vincent Onyancha, Ndizi TV. Yamano omoriki oito Vincent Onyancha soroboti orwa senchira yobo ikirana urugo toikiria omweri wa mayensa eyemo yabono mogoroba ase Lydia Musanyara koba kwene Kiabu na gochire gwetera sumunwa wimanyererio nera bigari nyanchama kwene Kiabu na chibicha mulero gichagochira senchira yobo ikirana leterane ngoro kwa Joseph Tamisi tomerane amona echinsa isato chiabono botuka sokomanya ayamana yanda mange tokenda tokoboto kwaliganeria asemesa ito yamaya.